Diyos marhay na hapon. Miyerkules ngunyan, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria, Mama Mary. Magpasalamat kita ta padagos kitang ipigpapangadji kan mahal na inang Santa Maria itong mga nagulpikan bagyong Christine sa inman na lugar. Padagos na ipigpapangadji na makabangon na asin makabalik na sa mas lalong madaling panahon na normal na pagbuhay-buhay. Magpasalamat man kita na medyo bako masyado inagihan, bako masyado epekto kan bagyo na pigatawan kita ning oportunidad na magamit ang kakusugan asin kaligtasan nyato para makatabang sa anuman na paagi sa satuyang kapwa. Naglalaom kami na yaon po nasa ligtas na sitwasyon ng gabos, nakaraos, maski na nga inagihan kita kan kalamidad. Bicol target na tabi, naglalaom man na yaon po kamo, nagdiretso. Ang mga nag-arantabay, kasubago baga, kadakul sana po, nagdiretso po kamo tabi man ha, sagkod man kitang 5 p.m. Bicol target na. And sa totoo lang, Chief Tech Ramir, garo na mahulog ang mata ko. Garo ko na tukudan. Pero sige sana, sangaran kan serbisyo publiko, idiretso ta pa ini. Para rehuman si Chief Tech Ramir, si Jerome. Yung mga ladies natin talagang kaipuhanan na magdiskanso muna de. Talagang suminabayan man yung ladies natin sa DCGB sa satuyang broadcast 24 hours ha. Sagkod nyo yan. O aber daw tabi, sige anong sitwasyon lamang nindo dyan sa income mo? Ang number ko 0942 670 1195 0942 670-1195 sa Smart ha. Sa Globe 09660730-115 09660730-115 sa Globe. May mga nakaantabay man siguro sa tuyang online, DCGB News Online, maray na hapon hali sa Pilipinas. Pati naman po sa YouTube. Especialmente so nasa AM band ha. Sa AM band, sana po yaong kamo. Uy, nako si Engineer Mer Ligaspi. Maray na hapon, tabi. Engineer Mer Ligaspi ha. Yan, isus. Engineer, isi mo daw tabi. Gigutom na kami. Minatundag bayan gutom, Chief Tech Ramirano, Buda Kapagalan, pagkunyana. So, indaday, minanaririparo na pag medyo kurukul pa ng sitwasyon, iyo na susamuyan na. Pigapod na nagsisink in. Nata nang garo ko na tukudan ang mata ko. O sa luwas sige kung iguaning mga konpadyan, sige lang yung tropa natin sa panginot ni Chief Jimmy, kumpadreng Al, kumpadreng Jomar, si Joshua, si Karen o si Boy. Salamat man kay Boy na mata at naghahalat sa kuya sagkod matapos na at baha pa kaya digdi sa ibaba Sige boy, kuro katurugi naman mo na tabi dyan. Pasensya na, naukuparta kangun yan. Si Chief Tech Ramir, Buda si kunyan, si Jerome Nico Martinez. Si Chief Tech Ramir dyan sa AM band, yan na boses na nadadangog nindo sa radyo. Si Chief Tech Ramir amin na butas kaan na, kuy na gapo kaan sa ere. Duman sa indo sa nabwa, matindi pa ang tubig ba, Chief Tech Ramir ha? Matindi pa. And sa Indo Jerome diyan ano nga ning barangay na lingawang kay Manito Tanyes, Binanwahan. East ka mo or west? East ka mo. Iko niya mo daw digdi sa monitor niya to. Kumusta subah? Garidain naman nag-subside naman diyan yung baha.
Ay, 23, digdi ka sa una, hiling muna si Jerome sa 23 mismo. Digdi po mismo sa barangay Kandi si GB. And yan, ay, mapista sa aga sa San Rafael, digdi sa Satuya, ang mahal na patron. And ma-birthday man ng DCGB. Nako, so, kunyan nga na siguro, at this time na grabe ang epekto kan bagyo, siguro sa mga ihahanda, i-share na sa nanindo ano. O kung igwan na kamo dyan ng luto, pwede man, padarahin na kami digdi na Chief Tech Ramira. Igwan na siguro, ni nakainot na. Ano? Ako po si Pio Fernandez. Ano tabi, Engineer Mer, pwede man siguro no, so may mga luto na dyan. Tiba di gwa lamang ning nainot na. Aro baga kayo ni siguro may nag-adobo na. Haraniman sa nabaga tabi ang DCGB. Oh. Kanselado nang una so mga kunyan, mga funksyon, mga festivities ta grabe so epekto sa tuya kan tubig baha. Sige tabi, may istorya kita sa luwas, isihong ta daw, nako buhay na buhay. An sa tuyang chief reporter ano, talagang laban kung laban. Chief Jimmy Compadre, location and anong nangyayari? Good afternoon. Hello pare, maray na naman ang paghapon tabi pare. Why? 10 minutos pa sanaan na uminagi. Ruminom pagso halangkaw na bulod. Duman sa barangay Burabod kung matatandaan ini baga sa bulod kay ito na nagkaiguanin pagragubnob tabi pare. Tapos may batak pagkatapos uminagi ang mga panahon tabi paharali na nga ni baga kay ito sa mga residentes sa ibaba. Sagkod nang uminagyan mga panahon, nagbaralikan man giraray. Ngunyan, 15 minutos pa sa naan uminagi, uminabot na informasyon kay Mayor Das Maronilla na bigla naman ruminampa hugtabi pa di alangkaw na bulod ini. Gulpidaan harong na nagkatarabunan dahil masabutan kung may tao dahil nagkatarabunan duman ngunyan. Pagka hapon tabi pa di. Ano daw kung available pa si Boy. Kunday papagal. Mismong si Mayor Das Maronilla aapod sa Kapitan Duman. Dai nagsisimbag dai sabot niya to kun dai ki charge ko cellphone discharge o kung ano ang nangyari. Pinadalaga na niya Duman sa Sir Ian Siciliano. And dahil sabot kung makakaagi sinda duman sa bunbun tabi pa dito. Duman yan mga ngaragi sa bunbun. Nakasubago bagay. Yung speak pa para kaabalahan na i-rescue sa mga tao duman. And nag-igwa nga ni mga request ni Rubber Boat Kasubangi. Kasubago nagturulak ta aldaw na Kasubangi dahil kaya. Oo, ngunyan tabi pa di. Yun na naman ang kakaabalahan kan lokal na gobyerno MDRRMO digdi sa Banwaan kan Libon tabi pare. Iyon, barangay Burabod kan Libon, mga pirang kilometros ang distansya kan hali sa sentro, over. Dai ko ma-estimate pa di basta hali sa sentro to bonbon mga ngaragi tapos maliko ka may tinampo diyan pasiring na yan sa Burabod. Iyo, ngunyan iyon subulod ka ito na pigpa para antisipara na nasu mga residente sa ibaba ma-relocate na talagang nagraragubnuban, may mga nagkakrak na ngunyan 15 minutos pa sana nakalihis ruminagubnob, ruminasay na. May informasyon na nakantos kay Mayor Das Maronilla pero cellphone pa man gayo nakapakwan sa iya. Kaya nagkwan siya nagpatulak na ki mga tawod pasiring duman. Dakul an mga harong dum familiar ako digdi tabi pa di. Tabalik-balik ako kay ito kan nagragubnog an nasabing bulod. Pagkatapos ruminasay so dakulaon na tanom na dakulaon na puon kibaliti. Ngonyan pinatukadan ito kan MGP nga ni baga kita sa pagitan nga pudan pinagpasyaran ito. And igwanin batak sa itaas na nahiling. Sagkod na ang rekomendasyon ba kayo dahil na pagpaistaron sa mga i-relocate na sa mga residentes duman. Sagkod na uminagi ang mga panahon dahil man nangyari sa relokasyon
nagbaralik sa mga residentes duman sa ibaba kan bulod. Uyo na ngunyan ang sabing rinumpagan kan mga kan rasay kan bulod. Iyon, sige. Oo, dahil pa makonfirmar ni Mayor Das, naputol ka kumpadreng Jimmy. Nagring man ang cellphone ni Mayor Daz. Sana makontakta o matawan kita ning panahon ni Mayor Daz. Diyan sa sitwasyon na anta. Ang pigtatakutan, sana daiman, kung igwang nagka baralun bunanduman na residente sa ibaba kan bulod na yan kan barangay Burabud. Ruminasay na, haloy na panahon na po yan na pinagkukunyan, pinag-aantabayanan ko tada na ma-relocate kung nagberil ta so residentes. Tadaiman at aning relocate. Nasa linya si Mayor Das. Maray na hapon po si Pio Fernandez Giraray Candisi. Opo. May sitwasyon da tabi Mayor Das sa barangay Burabod, may nagrasay tabi. Opo, may nag-landslide. Ongoing ang landslide. Tapos mga 15 minutes ago, may mga arong na po nagkatarabunan. Diyos ko. Opo, di pa naman aram, di ka pa po aram kung may mga tao doon sa arong na natabunan. Ama kong Diyos. Dakul ang residentes duman tabi, alkalde? Ay, dakul po. Apurok dos. Diyos ko. Ongoing ang rasay ngun kandaga, salbaran. Isos. Iyo po. Di anong ko niyan? Sabi nagpadara ka na dumanin mga tao? Yes po, mga rescuer. Rescuer? Bata Opo. mabanggi na tabi. Iyo po. Ano ang pangapudan? Tatibaan makakonektar kami sa apsi mo buda sa iba pang line agencies tabi? Opo. Kailangan ko ng additional na mga rescuer. Oho. Lalo na po expert sa landslide. Oho. Mga ilang kilometros po ang distansya from the center of Libon? Mga lang po, mga 5 kilometers. Hindi naman masyadong malayo. But time is of the essence. Magagabi na. Oy, Diyos. Actually, itong lugar ito, landslide prone. Oho. Oo, matagal na itong talagang identify na landslide prone. Okay. Pero mahibog ang populasyon pa duman tabi, alkalde. Ano po? Opo. Uy, naku. Sana. Ni contact tabi duman mayor na nakakahurong ka. Yun nga, kinukontak ko po, Pio, si punong barangay. So, parang yung cellphone niya, baka na-discharge na. Ay, sige. Sige tabi. Alkalde, makonektar kami sa apse mo tabi. Ano po? Opo. Baka makatabang. Salamat din maray sa oras. Thank you. Sige. Si Alkalde Daz Maronilla kan Libon. Yan. Apudanta na si Engineer Dante Baclao. Enkargado kan kunyan. Kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Makapadalagan duman tulos assets, resources sa Burabud kan Libon. Tamay naglandslide ongoing. Sigun sa pahayag mismo ni Alkalde Daz Maronilla. Nyan tabi. Nagri-ring ang cellphone ni Engineer Dante Baclao. Enkargado po kang kunyan kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Iyo kaya inigo kita ning contact diyan sa disaster community sa OCD daiman ako nin numero duman. Sige tabi yan nagre-ring sana naputol. Kung bako ki Engineer Baclao dumang kita kay Dr. Cedric Daep titibaad ma-relay rekonosido niyan si Dr. Cedric Daep bilang consultant po and diyan sa operations na nagtatabang si Dr. Cedric Daep sa Albay Public Safety and Emergency Management Office na nag-retire na bagay ni a week ago. Yan. Sige ang ring kan mga pig-apuda niya to. Time is of the essence na bata nagbabanggi na. Ongoing ang landslide duman sa Burabud. Dakulon da duman ang kunyan ang residentes. Dahil nagsisimbag nako. Sus Mariosep, tabi ha. Sige na tabi, please take the phone. Dipisil. May sitwasyon duman sa kunyan sa barangay Burabud. Sige. Hanapon ko sa number ni Director Yukot kan Defensa Civil.
tibaad lamang kunyang kita. Maakomodar ano, yan. Sige. Ayan. May number, baka lamang makonektar kita ano. Oho. Ay, hello, magandang hapon po, Director Cloud. Si Pio po ng DCGB Legazpi. Yes, Pio. What can I do? Opo, magandang hapon. Katatapos lang ng tawag namin kay Mayor Daz Maronilla ng Libon. Yes po, Oo. opo. They are very concerned there kasi may ongoing landslide, Barangay Burabod, yung bundok doon, ongoing ang landslide ngayon, madaming mga household sa baba. Oh my God. Opo, Ngayon lang opo. nangyari? Yes, 5 minutes ago and ongoing pa. Director po, kailangan nila ng assets, manpower doon, bata magagabi na po. Sige po. Oo. Libon po ito. Mga ilan po daw yung households na nandoon? Ang kwan niya ay hindi niya pinag-qualify basta madaming households doon sa baba. My God. Oh my God, talaga, oo. Ngayon pa lang, in fact, siguro 2 minutes ago, kabababa pa lang ng cellphone ni Mayor Das dito sa aming emergency broadcast, kaya natawagan kita para humihingi sila ng assets and manpower po sa Libon. Sige po. Okay. Sige po. Pakidispatch po, Director Cloud, ano po? Yes po. Tamalan po yung army para mag-proceed doon. Yung pinakamalapit po na unit natin siguro. Sige po. Tawagan ko yung pinakamalapit na unit. Sige, mabuhay po kayo, Director Sige po, Yukot. sige po. Sige. Sige po. I will inform the good mayor na nakontak kita. Yeah, pag-inform si Mayor na rescue is on the way. Opo, sige, we will. Thank you so much, Director Cloud. Okay po, Thank sige you. po. Sige, tatawagan ko si Mayor Das, tanganing at least makatao kita nin asigurasyon na rescue will be there any moment. Yan. Mayor Das, baka tabi nagantabay ka o kunyan, nag-apod giraray ako. No. Bata busy, siyempre busy. Bataan libo, nagulpi inining baha. Hello. Ay, Mayor Das, good afternoon, giraray. Good afternoon. Nakontak ko na po si Director Yukot mismo kan Defensa Civil. Opo. And personnel and assets will be there. Oordingan niya, yung Philippine Army daw ang kanyang itatap, pinakamalapit na resources and manpower. Opo, thank you. Opo, so- Kasi yung iba kong mga rescuer hindi pa pala dumarating. Naku. Ongoing pa yung rescue operation nila sa Santa Cruz saka sa Zona 7. Tapos yung ibang army nandun sa Bonbon, Blusan, na-trap sila, hindi naman sila makakalabas, nagpapati ng pagkain. Ay, sus Mario. So tamang-tama po na sana mabigyan tayo ng Dagdag. mga rescuer o dagdag ng rescuer. Oo, kasi ang sabi ko kay Director Yukot, ongoing and badly needed assets and manpower ang pinakamalapit na pwedeng makapunta dyan. Opo, sige po. Yun po ang asigurasyon naman ni Director Yukot po ng OCD po, Mayor. Sige po. Opo. Thank you so much. Okay, so yan po tabi sa tuyang pakikipagkoordinar kay Alcalde Daz Maronilla and kay Director Yukot. Nahulog sa antiparak ko. Nita ko bitis ng gamiton kong pangkusit. Kita pang mga Pinoy, nakusit kan bitis ko sa antipara. Yan na. Di yan tabihan ako. May God have mercy. Diyan sa lugar na iyan diyan sa Burabod, Libon, gulpidaan na households. Ay nako, amang Diyos, salbaran. Duro-diretso niya ng landslide. Ang problema, taso iyaon duman ko taan ng available na resources na makakapagkunyan, ako der kunta natulos, okupado maning marhay, tanagulpi bagaan Libon. Tubig, kasuba ako nakahuruntan ni si Mayor Das, gabos na barangay kan Libon, linantupanin tubig, iba-iba lang yung level. Gunyan may mga rescuers man duman, natatrap so Philippine Army sa sarong lugar man. Nagpapahatod naman nga nin pagkaon. Tagurutom na. Natrap ta so transportasyon, may mga landslide baga duman. So sa indaman ng mga rescuers pangyaon duman, kan LGU, sibut pa sa barangay Bunbun. So talagang in dire need Libon ngunyan, manpower and assets. Director Yukot, please paki-expedite. Deploy all available resources na harani dyan tabi. Chief Jimmy, what's happening?
ma-request ako, i-announce mo ka number mo. So, Globe ka. Siguro kay Puan tangon niya talaga ma-double time na naman kita matrabaho kita kay ningon niya nabang kita. Punto sa Pulangi natatanaw tabi pa gustong sabihin natatanaw itong burabod bulod sa Libon nagapod pa sana sa kuya peratan kay Mayor Dasmariñas confirmation si dating kagawad Andrew Ranira yaon sa Pulangi. Yaon sa Pulangi, natatanaw niya sa bulod tabi na burabod. Alangkawon niya na bulod tabi pare. Yan, Niya natatanaw niya na huminugpa na. Gustong sabihin, talagang kaipuhanin responding ko niyan si Mayor Das nangangapuda na ining residente duman nangangapuda na dai patinin kontak duman sana makabaldaan mga rescuer. Iyo. Ang pamproblema ta nagdidiklum na. Partikan trabaho ta pa at nga na medyo rugado kita ingon ta na kung paano makapasiring duman ngunya na banggi mismo. Sige. Magkadong ko sa number mo tabi pa ta kuning kaso standby. So number ko kumpadre Globe ka ano kumpadre? 09660 Okay. 730 115. Yan. 0966-0730-115. 0966-730-115. Okay. Yan. Globe yan. Kung uminiga na kung ngunyan, yun na yun may kuminirikiti na naman sa to yung ekipahe. Kaya puwan ang nag-responde doon sa Burabod. And kung nahihiling digdi sa Pulangi, na ruminumpag sa bulod, gustong sabihin, familiar sa kuya ang bulod na yan tabi, kaiba ko kang kay si Sir Narik na Mendoza ka nagkaiguan ng assessment kay ito, dyan sa nasabing lugar, pinalawiwagan ki drone, ang palibot kayan tabi pa di, mga harong. Yun, isus. Kung gumabayan na lang kawo na bulod, dahil sinda nagpipinsar, pwedeng itong teorya ni Mayor Dasmariñas, may mga magkatarap duman sa laog kanarong. Ama ko, ligtasan. Ano, sige. Tapos, apektado kayan sa barangay hall, so eskwelahan. Ni kung sa barangay hall, yaon pa sa mga barangay official, naku. dahil nakukontak si Kapitan pati duman, iban feeling na Mayor Dasmariñas. Sana daiman tali pa. Sana daiman taday na ko kontak na ngunyan na igwaning previous contact aminita go ngunyan dai ng contact. Pirmi ko yan natututukan kayo ka nagpapara-meeting kayo so MGB yan sa nasabing lugar pag buminagsak itong bulod pati so tinampo pati so kabasan adyasin kan tinampo remate gabos ito rarabasan kang bulod rarabasan Chief Jimmy ta halangkaw ang inklinasyon halangkaw ng bulod dito tabi pa de sige ngunyan baha pa sa gulping bagsakan uran na sa gumsum nalaog na gayud subatak dahil na kinaya sa gabat buminagsak nako sana daiman mga kwan anpiga mga huna-huna mag-pray na kita na bako maraot ang mga masunod na informasyon tabi pa de nagkukunyan nag-i-inquire si pinsan mong Engineer Mer kung kaipuhan ng service ako nang masimbag kaipuhan mo ng service mo niyan kaipuhan tabi pa de sige internet mo niyan kita Engineer Mer nangangaipo si pinsan mong Jimmy ning service pinakaranit si Engineer Mer diyan sa may kwan kabaginubatan ay birthday kan mo niyan tabi pa de madali ta nasa linya si Engineer Mer Ligaspi i-triangulate ko kamo Engineer Mer happy birthday. Ay, thank you very much. Opo. Mamundong kaldawan ta. Digdila po ako, Sir Pio sa SM, may pigaton lang ako. Kung kay Puantolos, pakatoy ko lang digdi, hapiton, saan ko siya hapiton? Kumpadring Jimmy na mo monitor mo tabi si Engineer Mer, kung saan ka nahapiton? SM sa Ligaspe? Tana sa SM siya, paghali dyan, diretso na dyan sa lugar mo, saan ka hapiton? Pero dahil ko makasiguro pa dito mas accessible ang motor duman tabaha dahil kaya maray ang motor ta kayang alsahon o di ano ang desisyon mo mamotor ka na sana
na lang ako tabi pa rin. Taka sa bago nga talagang uminagi ako sa grabing miserabling sitwasyon. Kurapin nalaog ko sa libon. O di, ba motorsiklo ka na sana? Nasa na ako insanta. Kung magamit kita ki auto, baka makaanto sa nakita duman sa may mga baha. It won't serve the purpose. Oho, sige. Nakatapos pa sa nangani kan rescue operation kan MDR mo. Sige. Okay, kopya tabi, Engineer Mer. Opo, sige po. Kung text po kay Puan, text lang po ako. Sige, tabi. Salamat. Standby lang kami sa Ginubatan. Salamat sa pag-offer, Engineer Mer, and happy birthday, tabi. Thank you po. Thank you. God bless. Sige. Nakaram na ako pare. Patulak na muna ako, pasiring na ako duman. Jimmy Okay. Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Pasiring duman si Chief Jimmy sa kunyan sa Libon, no. Apudan ta ining mga opisyalis niya to diyan sa kwan sa Apsimo, makatabang patabi ano. Dai nagsisimbag ta siguro naka-meeting o baka kunya na baka barar daw naman ano. Nagring po ang cellphone ni Encargado Engineer Dante Baclao. Makakuan pa kita makatabang pa. Anong kantabi si minabol ta si Chief Jimmy? Chief Jimmy, standby mo na tabi, Chief Jimmy. Tana sa linya na, nagsimbag na si Engineer Dante. Engineer Dante, marhay na hapon. Hello, good afternoon, Pio. Opo, may developing story. Barangay Burabod, Libon, nagrampahog, subulod, tabi. Nangangaipo dumaning asistensya tulos-tulos, tabi, engineer. Ngunyan lang sabi, Pio. Yes, 10 minutes more or less, nakahurong ko pa lang si Alcalde Das, bata da kulunon duman ang mga residente sa ibaba da palang tabi, engineer, over. Sabi, Pio, so sabi yan kay itong parang may Batak. parang sinkhole. Oo. O sumay batak. Iyon na, ruminam pahog na tabi. Mismong ang nagkumpirmar, si Mayor Das, dahil na nga ining kontak duman, so dating nakakahurong ng kapitan, dahil na nagsisimbag. Sige, sabi Pio, mapadala kita dumang ki tao na maghiling kung ano talaga nangyari. Oho. And problema duman, manpower and assets ta. So mga rescuers na yaon duman, okupado man, so iba nga natatrap man sa bunbun, nagahagad na nin asistensya pagkaon man yung army and yung mga rescuers maninda, nakunyan pa, nakaaktibar. Bata mabangina, nakunta ko naman si Director Yukot kan Depensa Sibil, ma-dispatch naman si Databi Engineer. Sige, tabi, Pio, ano ka na, Apsimo. Oho. Kung pinakaipuan para mo si Acting Governor Glenda Ongbugaw. Sige tabi, Engineer. Salamat din maray. Okay. Sige, thank you so much. Opo, so yan tabi si Engineer Dante Baclao, enkargado po kan Apsimo. Si Chief Jimmy hindi naputol. Minabol ta, natsimpo kaya pa ding Jimmy na pag signal ni Chief Tech Ramir, yaon man suminimbag man si Engineer Dante na sa cellphone. Chief Jimmy, what's happening giraray pa de? Hello pa de. Matulak na ko tanan ko di naramdaman ko. Na baragsak na ning sa kuyang mga unit. Ma-charge ako, mabanggihan. Komplikado. Madula, mapasiring na kuta na ako naman. Ready na naman sa kabayo ko kuta. Pigikuan ko na naman so PC sa sungay kan kabayo ko. Nyali mo na duman sa pagkaburubod. Sa gakudan. Wala man palan ka. Ma-charge mo na ako. Sige. Anyway, any means possible na makakuha kita ng informasyon. Basta anytime na makatulak ako pa de, makula ko sa imo. Sige. Ara mo na kung talagang emergency. Iyo, sige tabi. Sige. Si Sir Narik na Mendoza, baka matapa. Baka makontak mo tabi pa de. Nakabisado niya ang lugar na yan. Iyo, may kwan siya dyan, may mapa-mapa. Pwede siyang makaistorya kaan. Tapos baka siya willing kami mag-ibahan mo niyan. Ito ning kunyan. Bait ito pirme. Badali sa nata ikontakon ko si. Sige, out na muna tabi ha. Nakamonitor man si Pading Jimmy ikunyan ta si Manong Rick na Mendoza, si Rick na Mendoza.
kung pwede nata ito ayan, Rick Mendoza. Developing story po yan, nagrampahog na bulod, burabud, kan kunyan, kan libon, dakol na kunyan, na residentes sa ibaba, ang mga yaon da aduman tabi, sana da ining na balunbunan. Yan. Hello, Sir Rick. Good afternoon. May sitwasyon kay tabi manong Rick Iyo nadangog ko. Uy, pwede ka mo ni kumpadreng Jimmy? Mabalik kaya ako Manong Pio sa Sa opisina? Mabalik ako sa opisina sa salidan ko man duman. Ay, yung manangga. Sige, dahil bali. Relayed ko na yan kay Eugene. Iyo, oho. Bali nag-organize naman siya. Nagmo-mobilize na ngunyan sa opisina, sa opsi mo. Apa. Iyo. Tapos sa Defensa Civil, nakahurong ko naman si Director Yukot. Iyo tabi, natangog ko ito. Okay, sige, salamat din maray, Manong Rick. Nakulat niya na bulod, pero kung marumduman ko dati, ang makukuha dyan na kuyan, mga harong, pero 12 o 15. 15 na Mga harong kayan. households. Oy, sus. Halangkaw dan inklinasyon kan, kaya kung magrampahog, buwilong maray. Iyo tabi, grabe yan, nalangkaw yan. Gura kadakula, mga pirang soccer field, na-detect na nindo kay na delikado naman agad na magrampahog. Iyo, basta ang kalkulo ka ito, kung maramdaman ko, maibong yan sa tinampok ang burabot. Aboto nitong harong baya ito ni Kapitan. Yaw lang dyan, tortaplis lang sa inutan Harayon aabuto na area kung rumampahog naman aganing todo yan. Tabi, sagod sa kabaasan sa likod paninda. Aabuton. Aboton, kung bilog itong kuha. Kung itong bilog na may crack ang rampahog. Gurano katotoo na nagraragubnub ng kaito? Tabi, Pio, nagtatanong kaya nga nagdalagan ako kayo pababa. Tayo ako sa dulo, sa tuktok. Walang yak. Pero that was pero 6 years ago na siguro? 7, mga araw kayan. Ay, naku, ngunyan nagparauran. Sabi nasa rumsum ito, sa Batak. Nasa rumsum. Sabi kan pag-asa, so inuran sa tuya kan bagyong si Christine, nasubrahan na suoran para sa sarong bulan. Iyo, tabi, Pio. Uy, di sige, Manong Rick, mahibog ang kung mahibog ang vegetation, dahil marampahog. Iyo. Uy, sus Maria. Piglalati, kaya ito duman, may parting piglalati duman sa taas. May parting piglalati. Iyo, tabi. Gurano katotoo na kuta nanganipi parilukar na sumanga yaon sa ibaba. Iyo, kaya lang dahil na nasusog ito, walat mo ito sa LGU kung ano ang disposition ninda, dahil na follow up kimaray itong relocation ko kay ito. Tako mo jurisdiction na ninda yan Opo. Okay, sige, salamat Manong Rick Tabi, kanapse mo. Okay, tabi. Thank you so much. Chief Jimmy, what's happening giraray pade? Pade. Iguag pa kung number, pigdiskan ko sa number ni Kapitan Erwin Perez. Oho. Wala talaga, dahil nakukontak. Dainan nakukontak. Uy. So mga sources mo na niya to habang nag-charge kita. Oho. Baka makakuha pa kita iba pa ng mga informasyon. Iyo. Sa mga oras. Pero duwa na, si Mayor Das Maronilla and si dating kagawad Andrew Ranera. Punta naudig sa Pulangge, amo talaga, kuhan talaga. Iyo. Igog ipinadara sa kuya, nahihiling, isus. Palnit na subulod. Galing mo? Dakula. Palnit subulod. Na may patak yan dyan sa ibabaw. Mga tao? Nahihiling kan mga tao. Dahil ko aram kung sa lugar ng mga tao ng nakabidiyo. Mga tao pero sa baba. Isus. Nahihiling ninda. Nangigirabo ako. Salbami. Nababantang ninda, so napalmit. So,
solamente DCTV ang nagtutugay guys sa mga oras na ini. Oho. Kan aksyon na yan dyan, sitwasyon sa Banuan kan Libon, Barangay Burabod. Barangay Burabod, under Kapitan Erwin Perez, tabi pare. Oho. Under Kapitan Erwin Perez. Ha. Oho. O landslide happening now. Zone 3, Burabod. Oh. Nahihiling ninda eh. Nahiling kan mga yaon sa may Ano na mo ka, naggrabublog naman yan. Oho. So, may nag-iibi. Nahihiling pa ninda, siyempre nag-aabit sinda. Oh. Sururiyaw, Biyo. Oh. Hali yan duman. Pinadara sa kuya ni Nong Dawal. Kaya ko lang gigira. Taram ko ang sitwasyon eh. Ama ko. Sundum ko ka ang tabi pa di sitintay dos yan. Oho. Mga karungan. Oho. Oh. Nahihiling ninda eh. Okay. Day ko aram kumpadre kung ining nag-video kung anong lugar ini. Pero nahihiling ninda. So bulod yan, bulod ang pinagtatanaw ninda. Bulod ang tigatanaw ninda, haramihon. Iyo yan. Oh. Iiswilan yan dyan sa baba. Nasa highway sila, nasa Tinampo. Iyo pala. Nasa Tinampo sila. Tinampo, lampas yan sa forecast kan MGB, lampas yan sa Tinampo. Dari nga ni inabot sa Tinampo. Uy, nasa Tinampo. Oh, Inabot? inabot sa Tinampo. Lampas sa yan, sundo yan sa Makabasan, ang sagit. Ama ko Diyos. Uli sa mga tao nagtitiripon. Sa Tinampo. Nakaabot sa Tinampo Mananggad. Tama. Sa kabisado ko yan na sitwasyon ko yan na lugar. Dari nakaabot sa Tinampo yan, no? Oho. Diyos ko. Iyo. Uminabot sa Tinampo. Dari uminabot sa Tinampo pa doon. So, distansyang pighiling kan nakabidyo, medyo murarayo ng bit. Uminabot sa Tinampo. Ay man makarani yan. Kung buminagsak na ito, bulod na yan tabi pa de. Oho. Alang kawo niya, natatanaw nga ni sa digdi sa Pulangi. May simbahan, may simbahan, budak covered court. Chapel, kababayan tabi pa de. So chapel, ini so Chapel, chapel. ay nabot sa chapel. Dai, inabot sa chapel. Oh. Nagkikirabot. Kinabot ko yan. Yan sila nagdidis kita sa chapel mismo. Oh, so chapel, siguro mga 50 metros ang distansya. Ito duman so uminabot na rasay sa ang distansya sa chapel. Chapel sa hali sa puhon, mga 100 metros. Distansyado, gari kataning, painut-inutan, mga 50 metros. Sa inutan, para ni dyan sa may puhon kang bulod, gulping harungan yawon dyan tabi pa de. Oho. Tapos, so chapel, yung kataning gari barangay hall. Barangay hall, tapos covered court. O covered court na ang color globo na puti. Tamo na, confirm yan tabi pa de. Tapos Jesus. tinampo na. Tinampo, Tinampo totoo. eskwelahan, yawon dyan. Nagkakariribok. Oh, Isus, ito tabi, kumpadring Jimmy. Na, naku. talagang kaipuan tangon yan magtrabaho giraray ngon yan na bangge. Sa arog ka na sitwasyon. So distansya kumpadring Jimmy Kambulod, siguro mga 2 or 3 kilometros. Inabot duman sa highway. Jesus, kataning kan chapel, harani sa chapel, buda itong so barangay hall. Covered court ito covered court ga dito. Anak ko niya na... Covered court yan tabi pa rin. Magkaan covered court nasa loogan chapel. Oho. Sa loogan barangay hall. Kataning, itong so kataning gari puti budablo ang pintura, may cross, twari chapel ito. Yun to. Oho, yan. Tapos highway. Ama na. Sus, Ito yan sa uwas. Diretso ito sa Awas. Tapos itong pasiring sa inutan, paatras ka, pasiring uwas. Pasiring sa inutan, going to Bunbun to Pantaw. Bunbun to Pantaw. Yung arog kanan na kwan niya to. Yan, mga ngaragi kita kaan kung pasabol digdi sa Busak Mangga. Oho. Adyan kita mga ngaragi, pero diretso na yan San Vicente. Oho. San Vicente, masunod na dyan sa barangay Burabod. Ang pinagkukunyang ko kumpadring Jimmy na sana itong so pathway kang landslide sana da idumaning inagihan na kunyan. Sana nalikayan itong mga harong. Sana nalikayan itong mga harong. Taining digdi sa may highway, may mga harong talaga sa pagirilid. Yaon nga na iso chapel, may puti budablo ang pintura pa de. Gilid kan harong
kan highway tabi pa di Darakula an harong dyan. Iyo, totoo. Yaon mismo dyan ang harong ni Kapitan. Sa nag-interview ako kato dyan mismo. Harang ni dyan sa Sa may gilid ka chapel. tinampo. O Darakulan mga harong dyan, negosyo. Kuha dyan. Pero duman sa puon kan na nasabing bulod. Pulpian harong dyan. Iyon na gayon ito. So piga sabi man ni Manong Rick na halos 15 harong. Sa puon kan bulod. You can just imagine, subulod video horaray on distansya, inabot ining highway, duman nagkon sa may highway. So kunyan, so galamay kan ining nagrasay na daga. Ma-identify mo yan na burabod, itong nagsasabi ni Andro, na iyo ito subo, tanahiling ng kuminulpa na subulod, at an puro kan bulod, puti, gustong sabihin, apgo, limestone. Lagit. Identified na ito na suburabod. Yan sokon yan may nasipak na dakulaon. Piga apudan ko si Sir Ian Siciliano, nagre-ring lang tabi pa, very busy ni siguro. Sigurado yan. So MDR mo head kan Libon. Pinagkukontak ko sa ngunyan, dahil nagsisimbag, very busy ni sigurado ngunyan. Ay sus. Okay, so out naman ako tabi pa dita, kuha ko lang ini na maka-charge ako na call. Okay, sige tabi. Thank you so much tabi, kumpadreng Jimmy. Ano lamang ito, Chief Techramer, ipasa ko sa imo. Dahil mo man ako pig-accept kasalan mo ini. Sandali Yan. Tabi, isus may ipapahiling ta dyan sa kunyan, sa iniong video ta. Ipasa ko sa imo, Chief Techramer. So, kunyan. So, account mo tabi, tahanapon ta. Ramir, yan. Uy, naka-online ka pating sa lalaki ka. Tanganing may ko. Sige, na. Manong Rick Mendoza, kan absent mo. Manong Rick. Ay, Manong Pio. Opo. Itong video bago yan. Ipinadara ninong dawal. Ngunyan pa sana. Ngunyan pa sir. Pwede pa forward po, Manong Pio, para may initial na kwaso maduman. Sige daw tabi. Ngunyan sa PM ko na lang ngayon, sa PM ko. Sige tabi. Basta ipinadara, barangay Burabod. Sinong dawal baga? Kwanta yan kagawad, konsyal ini si Sirnong na dawal. Uyugon mo ikan nito. Yan. Ining ko na ini. 18. Pati sa April na Manares Iguaman. 56 minutes ago pa lang initabi itong sa original video. Tabi. Sandali. Rick na Roderick. Ipasa tatanganing maka. Basta dyan sa Libon tabi help is underway. So defense sa civil sa pangenot ni Director Yukot. Defense sa civil. Ma-deploy na the soonest possible time. Assets and manpower. Diyan po sa Burabod kan Libon. Yan, tabi. Tapos sa APSI mo naman, uto naman nagbumobilize na sabi ni Manong Rick Mendoza and informed naman ang enkargado tabi na si Engineer Dante Baclao. Yan tabi. Sus, ama akong Diyos, bata, nag-aga na kitang trabaho. Uyan pa may kunyang kitang pagtatabangan, kaipuhan, tabangan. Diyan sa kwan, Burabod kan Libon. Talagang grabe paano itong subinag sa kanuran sa satuyang pagkikipag-ulay dyan sa Pag-asa. Piga para otro ninda. So itong nahalos 24 oras na ibinuhos na oran sa satuya kan bagyong Christine, so minobra na sa halos sarong bulan na volume kan oran na pinagbabagsak digdi sa satuya sa Albay. Arog kan tabi iso magnitude. In fact, dahilan man sa hiwas kan oran na iyan, baha, mismong so pinaka-highest governing body, konseho kan disaster sa Bicol, RDRRMC, naghagad na ning dispensa kasubanggi. Ka nag-broadcast kita magmamatanga. Huminagad ng dispensa opisyalmente. Daimi na kaya.
kan resources, both manpower and physical assets. So volume ka naghagad nin tabang, Albay, Legazpi, Kamsur, Naga, huminagad na nin dispensa. That is the very first time sa satuyang broadcast live na ang gobyerno halos in a sense suminuko na tabi Chief Tech Ramir, ano? Then interview taman mismo si Mayor Bobby Cristobal kan Legazpi. Iyuman so pahayag, tama nga yan. Na pinagasabi kan RDRM, kami nga nga digdi sa Legazpi. Daimi nakikaya ang volume man kang kunyan. Kan naghahagad nin tabang. Kaya arog po kaan. Signal number 1 pa sa natabi ito. Na sa tuyang namatian. Uran an tuminira sa to. Nako, salbami. Sana duman daining mga koronyan, mahiwas itong lugar na mahiwas ito manong Rick na kumbaga i-scour kan rescue teams. The problem is igwamang kunta na duman sa libo ning manpower ng dati so mga Philippine Army man natatrap ta nag-rescue sinda sa saruman na lugar barangay natatrap ta daay naman ning agihan naghahagad na nga ni maning akuder pagkaon. Sabi ni Mayor Das, darahan dumaning pagkaon. So mga arming nag-rescue duman sa saruman na barangay. Then so sa indang local na rescuers, okupado man sa iba pang mga barangay. Kaya sabi ni Mayor Das, ngaya Pio, sige, tabangi, i-connectar dyan sa gobyerno. O di nakakonektar kita sa nasyonal, sa defense, sa civil, buda digdi sa lokal, sa APSEMO. Sana po, dahil dumaning kunyan. Na diskuedo. Yan. Salamat kay Kagawad Nong Dawal kan nito. Maray na hapon tabi sa imo, sir. Yan. Pinagbiberifika na ayan tabi na mga istorya na yan. And mismo na si Mayor Das ang nag-confirmar kaan na istoryang yan. Yan na nadagog din ng audio. Day garing duman sa video pa nagkapasa. Si Joshua, nasa linya, may dagdag pa kitang istorya sa oras na 9 minutos bago mag alas 5 ni hapon. O kaya si Jomar palan, si Pading Jomar na bien. Duman daw kita sa Premier Distrito, Pading Jomar, marhay na hapon, please go ahead. Salamat sa Pading maray na hapon sa mga parantabay. So hindi klarado na ang gabos na mga tinampodigdi sa syudad kan Tabaco matapos mamagi ang bagyong Christine apuera sa saro na spillway nasudungon yan naglampaw pa man girari ang makusog na tubig iniyan ipinahayag sa DCQB News ni Guillermo Lato Takataram kan si Diara Remo kapag sabi na itong spillway sa barangay Oras pasiring sa barangay Suwaigot, upper barangay ni Tabi Pio, mantinidong makusog ang tubig na ali sa bulod. Kung kaya sa iyang tig-abisuan, ang mga mabalyo duman na halaton nanggad na magkulpa itong tubig, magbalik sa normal itong spillway sa Kamagbalyo, tangani dahil magkapiridiluan ang buhay. Yes. Ipinagtawan ni doon ni Guillermo Lato na every time na nakakaigo ng bagyo, masa na ito nagiging problema kan syudad kan Tabaco, ang spillway nito. Dahil pa man ito pwede magigibuhan kitulay, kundi sa talagang magtsitsaga lang sa spillway na every time na nakakaigo ng mga makusog na baguran, minakusugan bulos kan tubig na minakaw sa tangani na dai o paramientras na dai na agihan. Very good. Yan pa din magdagdag na marita, Jomar Bien, DCQ. Salamat kumpadring Jomar sa dagdag pang situation naman dyan hali sa Premier Distrito kan Albay. Si Karen Alaman may dagdag na istorya. Karen, marhay na hapon, go ahead na. Yes, good afternoon tabi Sir Pio asin sa gabos na mga paraan tabay. Kinumpirmar na mismo sa tuya ngunyan kan Legazpi CDRRMO na sa 30 barangay sa syudad kan Legazpi na igwa ki mga pig-iribakwar. Limang barangay na an itigdi camp o may mga pinauli na sa indang mga residensya o karungan. Inian mismo itig kumpirmar sa to ni Lance Arcos kan Research and Planning Division kan opisina. Kung sa imbasado sa itigtaw kay ni sa tong update sa mga nag-evacuar, 5 pa sana po sa mga oras na ini ang mga barangay na nagtaw update digdi na nagdikap na ini ng mga evacuees. Kung sa saroon ta, ang barangay 13 Ilawod West, barangay 62 Humapon, barangay 17 Rizal Ilawod Street,
Barangay AMs Barrio at in Barangay 46 San Joaquin. Aha. Firmado sabi Sir Pio na nakapauruli na inin mga evacuees. Oo, At sige. yun sa pag-interview ka man mismo kasubag ko kay DRRM Officer Engineer Milady Asur, ipig-explikan ka ini na ang mga barangay na ipigdicamp na iyo ang mga nangangahulugan na maray na ang kamugtakan kan sa indang lugares asin siguradong ligtas na ang magiging estado kan mga ini. Sa dagdag pa, nakabase man tabi Sir Pio ang CDRRMO sa ipig-report sa inda kan mga barangay. So dagdag pa tabi Sir Pio ni Engineer Asur, may posibilidad pa na may mga magkatira pang mga barangay sa ngunya na daitulos makakapaulit sa indang mga residensya dahil nanta baka po dahil pa naguhupa na maray ang tubig baha sa indang lugar. So yan muna tabi sa Tio ang nakuatang impormasyon halidigdi sa Legazpi CDRRMO Karen Ala Distributing. Thank you so much, Karen. O pag kuha naman una, Karen, pag diskanso na mo na nin huruhalawig na oras ta, pati suboses mo parang bumibigay na din, ha? O ta pabayain na sana muna kami digding mga kunyan. O dyan palang tabi sa VIRAC, yung mga stranded na pasaheros man dyan, o pinag-asikaso man kan sa tuyang mga barkada dyan ni Kagawad Toto Mendoza. O yugon moan. Tinarawan maning kunyan nin pagkaon dyan sa evacuation center, sa Tabaco National High School. So mga kunyan ini, so mga taga-Catanduanes na i-stranded bagad dyan sa Pantalan kan Tabaco, kada bes na igoning anunsyo, bagyo, piga-asikaso iyan kan lokal na gobyerno kan Catanduanes, en ngunyan sumidabay man ining si kumpadreng Toto Mendoza, municipal councilor kan kunyan, kan VIRAC, yan, mga tinapay pagkaon boda juices, nagtabang man so sa kuyang kumadre. So the only lady ni kumpadring Toto na Mendoza, si Mading Feli Mendoza, yung chief man kan LTO diyan sa Tabaco. Pinagtarabangan na pakaunon iyan na mga kuwan, mga na-stranded dyan na pasaherong taga-Catanduanes. That's good enough tabi na kunyan natabangan ta na mga kababayan ta dyan na takaipuhanan nindaan na pagkaon na yan mananggad mantang dai pa nangagpakabiyahe, ha? Kumadring Feli una kunya na ngunyan ta na ikwan lang sa Indoman dyan na effort. Salamat tabi, ha? Nagdadangog pa kamo kumadring Feli tabi dyan si Sir Nong Rangaza si kunyan, si Sir Don Rangaza. Diyan sa Tiwi. Tabi mabuhay ka mo diyan. Sabi ni Sir Don Rangaza, ingat-ingat mga tiwinhon. Tugang ininong Rangaza. Si Don Rangaza. Nag-file yata inining COC, ha? Iyo tabi, Sir Nong, nag-file ning COC si hermano mo. Iyo nag-file ini. Kaya diyan sa mga taga-Tiwi, sabi ni Sir Don Rangaza, sige lang kita ng sige, ingat tabi and padagos na magtarabangan. Sir Nong, good afternoon tabi isay mo. Si hermano niyang yaon dasin da sa Manila ang yan sige, maray na hapon tabi sa indong duwa. Nagantabay pa kamo diyan sa mismong Manong Rick, mismong si kunyan, si Mayor Das Marunilla, igoman kan video na ito na pinadangog niya to so audio. Masarani nga ining ki kunyan ining ki Mayor Das hiling uminabot talaga kunyan. Still picture ini uminabot so suminag ko duman sa uyan sus, may harong na inabot gayud ini yan so tinampo utos bulod na nasipak talaga
Diyos ko, salbaran ang mga residentes duman. Barangay 3, Purok 3, Barangay Burabud. O yan o. Ama kong Diyos, may harong na, o yan o. O, so harong sinagidan. Ama ko. Sige. Hay naku, liluya kita kay ni bata, pipiroto na kita. Pipiroto na ako tabi kumadring Feli. Day pang turog na tultol, kan laban na ini kan bagyo. Yugunong baha ini digdi salbay. Tapos uni pa kahirak man na sana da ining naragasa duman na mga ama ko salbari. So time is of the essence, ta nagbabanggi na. So mga latest dyan ako niyan. So mga latest, so mga nearest bakong latest, so mga haraning ko niyan, resources and manpower, makatabang-tabang tabi. Si Mading Feli, yung chief ng LTO, buda si, suko niya ni si Pading Toto. Gari masiramon, hindi ko madreng tinapay. Mainit-init pa siguro ini, no? Yan. Tinarao duman sa mga nasa kunyan evacuation center na taga-Katanduan siyaon sa tabako, mga paseros ini may Diyos pati yan. Tinugo ni Pading Toto atamanon ang mga yaon na andyan sa pier, o di pait man si Kumadring Feli, so sa kuyang madihon kapag man. Hay nako. O di, Chief Tech Ramir, mapaaram na muna kita para mintras, pero mabareta pa ako 15 minutos sa Miyerkules ngunyan. Salamat kan sa ido pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex